এবং অলঙ্কারের এই প্রদর্শনীটিতে শো স্টপার হিসেবে আমরা স্বাগত জানাবো প্রিয়াঙ্কা মজুমদার এবং শুভ্রজিৎ ঘোষকে।
19 tribes ni logiwo Bengali de Manipuri ropai kedaja tiri ni custom suwo kai nui jisa bos mangropi kan mungchum mumbai su sini lekha I custom suno teidul kha Kumpui Cultural Academy ni tangphang okraje bejangje Panchali Deborma bai Costume su kairnani guru Boram genang Vishwajit Deborma Kai Chizuku Tribes ni Sinijat Abo bai baksa gedali Bengali de Manipuri gedali kai nui jisa bos mangrokni kan mungchum mumbai jeng sini laika I rangchak ha rangsak di WhatsApp bukti Kinang di Panji Mumbai Korotu Joto Oh Hani Bororo
हासिंखौनो मोजांजा गोबां माबा संबाय जतनो jadi kanmung jumung tomung jamung takmung dumung kokmung bebak retui bebak ketang tei reja bisiobo ketang tong thaidai I costume suno tei dulkha Kumpui Cultural Academy ni tang thangse Panchali Deborma bai Vishwajit Deborma Borok khorok ni tei dulma bai do Asik naikhato costume su sen lokha costume suri choreographer choreograph khainani kereng takhu Vishwajit Deborma bai buku Panchali Deborma khachuk sung tabuk sung oboni lamta free zone nai narok belekhenok khatuk nai o panda nukhangke tabuk ti salai ketalruk hama ketalruk ni hama bai hama kerengi tokbani hai ma toknai tabuk sung nai freezer ketal generation rok hama ketalruk sikla sikri rok ni hafaro tabuk Bobo hai samung tebus kang naharbong financial no mojomui thinang no panjiui o thinang ro tabu norok ni buskago freezer abri yang no natok kaisa naide jeng thungnu borok no tiar tongnani bakai khabai kobogo tabuk sing nai freezer